Lokhu kwenzeka emva kwey'nyanga ezimbalwa umholi we-EFF uJulius Malema ahola imashi eyayibheke ey'ndlini zombuso zase-Uganda ukuphikisana nalesi sinqumo. You can hear there is barbarism, there is stupidity in the whole bill. And if Museveni knows what is good for him, he must not sign it into law. uLumumba wabhala ey'nkundleni zakhe zokuxhumana ukuthi uyaseseka lesi sinqumo. Yize kunjalo, i-EFF isimenze omunye wezikhulumi kulo mcimbi. Umphakathi aweneme ngesinqumo sikaMalema. Maintains that it is in solidarity with the LGBTQI community of Uganda and all people of Africa and the world. And we have invited Professor Lumumba, and one must remember that the public lecture of the EFF was not planned yesterday. It's been in the pipeline since it was announced at our media launch earlier this year. So the comments are unfortunate. They come at a time when, of course, the EFF has taken a public stance against the laws being passed by Museveni in Uganda. I-EFF ngeke isiguqule lesi sinqumo sokumema uLumumba.